bai bo bwrwi ma bai bo. Chandana Tripura. Chukta Jogatpur. Tini oro tamo wngmani? Ani bwsa koto durugwi thwijak. Burini tension wngwi, buri ma hamjagwi beman kariwi miya sala lagwi thangwi hiye bo tini. Molika Tripura. Burini para bo? Wngo Bindama Tila. So je nini bwsa rwng swrwngnai bo, bo class o pori? 11 o class. School o? BK. Bo tongma khe borok hostel o tei na bara? Bara. Bo jaga bini bara? City Mondir kajago. So, Border para, Border para. Bo tamo khe thwiya? Bo tamo khe thwikha ang bo bono samaya, miya horo bini bondhuni nogo thangjak bo, mai mui sungjak bo, mai chade hiye. Hinkhe bo mai mui chade himani je bini nogoni akhuli phaimani bo siya, bondhu rok siya. Ulo khlai naibalai Rakesh kwrwi, ulo balai phone khlai bo bono, bini bondhu no, ano le khana no nungbo lagai hiye. Ulo khlai khorok thangkha, bini bondhu bini room o thangkha, bo thangwi sungchagwi jepho bukhrugwi oi hiya. Sudu boi po ang thugana nok thandi ai po. Ulo khlani dara phone khlaikha bini bondhu Koron Tripura. Phone khlaiwi jakhalai ang bono bujaikha. Tamo wngwi nwng ai belai bo kok kobor kulo. Ang kobor da burini khlai thwinani. Ang thwiya ma jina tangdi ayo. Bo bai kok jajak belai. Rai ekta somoyo phone khlaimani tin bar line tanwi rwgo bo. Simaya bono ang phai se ulo khlai ang horo muktwrwi phaiya. Muktwrwi phaiya kare 5:30 dara ang nogoni phaikha, nogoni phaiwi. O Rakesh, Rakesh hiye dorja thaprai belai khulagya. Janala no dagwi wngo belai lamsa khulago, naikhum belai se ang le kathang jimutwi khlai se nukuno. Khorang yasuk kuthubi achukjak yasu jora. Ang mane miya horo kok saga bini kokni abas no lagwi ang tini thangwi naigana muktwrwi thangya horo. Khlai phurung ICC phaikha bwle khoro rang bo khlai hiye. Phone khlai mani bo receive khlai khlai line tanwi rok khlai khlai bono bakha khai phaimani. E phai bwlai che ai khlai nungo. Burini khlai abo bo bisa. Burini agogo aro palasa bisa jak bo. Bo khlai boarding o tongphungo. Hek sala laja hi khana go duibar. Bono Udupuro thalangwi sikitsa khlai tei phikha ang. Soboni 11 o class. BK school o. Soni. Chandana Tripura. Rakesh Tripura. Buri mana bo tama khna nok. Ang ta tama khlaini bono. Ang le mungsa bujiya. Bo burini karon twi pha bo tama karon twi ta kono bo lekha pora ni obab kwrwi, khata kolom ni obab kwrwi bo burini karon twi yo kono nogo bo tension kwrwi ang sung bo asa kaisa bo bara nogo. Kono tension kwrwi, bengsa kwrwi, sudu burini karone thwikha bole bo. Sapung samung tangwi ang, sapung ai khlaiwi bono bara nok, bara ai khlaiwi. Tini kono obab khlai riya bono ang samung tang tangwi ai khlai rogo. Jogatpuro. Obo sakangni sining bo bwrwino hamjai tongo pho. O je ta bagina khuli. O Rakesh Tripura. Ha? Para Jagatpur. 11 dara pori tongo. O BK school o. Ulo se bara nogo tongo. Ha? Bo bwrwini karone se tak suicide wngwi thwi hwnwi sago phli. Chwngbo phai nung phai mani arai. Bono sagwi tongo mane bwrwino hamjago hinwi. Plus mobile dara rogo photo nungjak. Bini bondhuni mobile dara photo tongo. O bwrwi bai bini photo. E koi bosor bolte, rophai mane bisi bosor wngjak. Je boarding ni hoite. Boarding ni hoite, boarding o boti rwphaio plus class 6 ni hoite budai. Belai ta 11 jora pori tongo. Akhini sing. Arai, arai. Baksa class ni to. Bo bwrwi de. O bwrwi bo to 11 dara wngna no. Classmate, classmate ekai. Soni bwrwi ni de. Bini matila hini se sai tongli. Chwng miya horo phone khlai tongkha bono sikede. O bwrwi khlai oino chwla lai thangkha hinwi bono phone khlai tongo pho bo bondo jani. Jesuk khlai bo chwngno sakhwnkha phone khlaiwi. Chwng ba nok tension ta wngdi, poriwi tongdi. Koto bwrwi tongo. Aini bujokha bono, bujokmani pore se phone bai kok sajak. Jesuk khlai horni 1ta daro bini boma phone khlaikha, phone khlaimani pore bo sawi tongo, mani bwrwino tension khlai ta khlaini, ang pori tongnai ma, ang kichu wngya. Er pore se tak phwrwngo abar phone khlaimani receive khlaiya. Boma bakha hai. মাসি, আপনার নাম কি? চন্দনা ত্রিপুরা। আপনার বাড়ি কই? জগৎপুর। আজকে এখানে কি ঘটনা হয়েছে আজকে? ঘটনা, ছেলে সুইসাইড করে মারা গেছে। ছেলের নাম কি? রাকেশ ত্রিপুরা। কোন ক্লাসে পড়তো? ক্লাস 11-এ। কোন স্কুলে? বিকাই। তাই কিভাবে সুইসাইড করছে? হ্যাঁ, মাইয়ার সাথে, মাইয়া লগে লাইন করে। প্রেম, মেয়ের সাথে প্রেম করতে আগে। মাইয়ার সাথে প্রেম করতো, মাইয়া যন্ত্রণা মরে গেছে, মাইয়া বেমানে করছে, কালকে বলে আরেক কাছে বলে গেছে বাইগা, এর জন্য। এই জন্য সুইসাইড করছে? হ্যাঁ। কয়টা নাগাদ সুইসাইড করছে? হ্যাঁ? কয়টার দিকে এই ঘটনা হয়েছে? কয়টার দিকে তো হে তো বারা ঘরে থাকে, আমি তো ঘরে থাকে। কালকে রাতে ওই বন্ধু বাড়ি গেছে যে পাশে বাড়ি, ওই কালীনগর থাকে বন্ধু বাড়ি, হে থাকে এই সিটি মন্দির, বাহাদুর পাড়া, এনে পাড়া থাকে ছেলে। ইয়া পরে ছেলে ওই বন্ধু কাছে গেছে যেন, বন্ধু সবজি, ওই ভাত তরকারি রান্ধে, ভাত খাইবালাই। ইয়া পরে হেতে রাইতে রাইতে ইয়ে বলে গেটেতুন বাইরে আইছে। ফোন করে দেখলে যে হেতে রুমে চলে আইছে। কই যে, "রাকেশ, কিয়ে রে, তুই ভাত খাইতো না, কিলে কি করছো বাড়ি, এই রুমে? তুই একলা কেনে থাকবো?" কই যে, "নাই, ভাত খাইতা না, তোমরা আইজা দেখছে, কাইলা দেখতো না।" এরম সঙ্গে সঙ্গে কইয়া, ইয়া পরে হে বন্ধু আইছে, ইয়া না, হে বারা ঘরে। দরজা থাপড়াইছে যেন দরজা ইয়া লক করি রাখছে, দরজা খুলি দেয় না। ইয়া পরে ইয়া বন্ধু আমার কাছে ফোন করছে, কই যে, "মাসি, মাসি, রাকেশ তো আমার ঘরে গেছিল, রুমে গেছে, ভাত খাইবেলা কইছে, ভাত খাই না।" হে বলে এখন আরো ফোন করি কয়, হে বলে কালকে সকালে আমরা দেখতো না হেরে। অনা হে রুমে যাইয়ে। এ কথা কোনে কইছে? কালকে সকালে দেখতো না। ইয়া, ছেলে বন্ধু করণ ত্রিপুরা। ছেলে বন্ধু ফোন করিয়া এর পরে ছেলেরে ফোন, মানে, কম ফোন করিয়া আমার লগে কথা কওয়াই দিছে, কই যেন ছেলেরে জিগাইছে আমি, "কিতারে রাকেশ, আমি এখন কি শুনলাম? করণ তো এরম এরম করি কই, কিতা? আর পৃথিবী মাইয়া নাইনি?" কই যে নাই। Ghotona. Ei simi. Ani mung Bidhan Tripura. Para Jagatpur Chuttasori. Gram khlai Chuttasori. Mama. Ni duar khajak, duar khulok maya. Ulo janala sungkha hingkhlai janala kinkha. Ulo nukha nogo nini first rojak. Bai khai thwijak bolte first rogoi thwijak no, lotkijak. Komo yasku thupjak bisna dara suki dara. Ei sukno nungo. Saisung saisung no. He maya ke ki, ye maya duro naki moito nai moito no. Erukoi bondhure dorja khuli deno bole kande. Iya pore sara rat ghum nai amar. 1tar somoi phone korchi jen chele tinbar line kati diche chele 1tar somoi. Receive kore na. Ba 1ta 3ta bo tongo. আপনার এই ঘটনা কয়টার দিকে শুনছে? কালকে 8টা নাহলে 8:30টা, এরকম। আপনার ছেলেটা কিভাবে সুইসাইড করে মরে গেছে? হ্যাঁ? আপনার ছেলেটা কিভাবে সুইসাইড করছে? মানে কিভাবে সুইসাইড করছে? গলা ফাঁসি খাইয়া? হ্যাঁ। এটা পরে আমি সারা রাত জল লাইট কাটি দিছে, সারা রাত ঘুমাইয়ে না, ফোন করলে রিসিভ করে না। এটা পরে রিসিভ করছে না, 1টা পরে ফোন করছি যে ফোনও রিসিভ করে না, লাইনও কাটে দেয় না। এটা পরে আমি কাজে যাইবো যে ঘুমে থেকে উঠি কই যে ছেলে কাছে একটু দেখাই আয়। কালকে তো যা শুনলাম বন্ধু কাছে, হে কইছে মিছা কথা না, আমি জীবনে এরকম হইতো না। মন কিরকম জানি সকালবেলা ভোরে থেকে আইছি, দরজা যা খুলতাম চাইছি, দরজা খুলতাম পারি না। এটা পরে জানলা একটা ধাক্কা দিয়া জানলা একটা খুলছে, আর একটা খুলছে না। মাথাটা ঢুকিয়ে চাইছে ছেলে লর কইনা। আপনার ছেলের নাম কি? রাকেশ ত্রিপুরা। কোন ক্লাসে পড়তো? 11-এ। আর যে প্রথমে যে মেয়ে তারে ভালোবাসতে, তার নাম কি? হ্যাঁ? প্রথমে যে মল্লিকা ত্রিপুরা। মল্লিকা ত্রিপুরা। হ্যাঁ। এটা কোন ক্লাসে পড়তো? ক্লাস 11-এ। আপনার নাম? আমার নাম চন্দনা ত্রিপুরা। লাশটা এখন কই আছে? Laj gore. Nini mung tamo? Poron Tripura. Parani mung? Ha? Parani mung? Parani mung Radhanagar MK. Bo class o porino? Class 11. Aro tini tamo gothona hano obono sai mana de? Sir, bini gothona la arai sido, mani bo si bwrwini bumung khlai Mollika. Bo kaini mani relation tongmani pakka 3 bosor relation tongkhana. La relation kwchara break up oi thangjak, kwchara break up oi thangwi. Ba arbo thik wngkha, si bwrwi se prothom text khlaio, SMS khlaio, Rakesh ni khobor rok swngwi halai bo pore thik wngkha. Thik wngwi pore halai, mani toha baharo tongna lai, ha malai lai deri, ang bo si malai lai mani. Mani bok tono se emon bhabe close wngjak je, mani chwla bwrwi jete close wng laijak. Pore halai si bwrwi se, mani miya hamsa thantai korok. Lai si bwrwi bwthangno baba phai halai, baba bai malai no, mani thangnai hwnwi. Lai gari rok joto ready khlai khakjak thani hwnwi. Bro. Mani chwlani nok mani phaklai thang Tripura. Chwlani mung tamo? Ha? Bo chwlani nok. Rakesh le je tabuk je suicide khainai bini bwtlai thangnai hwnwi. Lai bwrwi ma arbo kintu si bai hamjak lai twi, ani thak bai hamjak lai twi. Lai arbo ma habai hamjak lai bo, si chwlani bumung khe Jonakor. Si Jonakor bai hamjak lai, si bwrwi hilai, mane ani phakno mane tamo swtai phano use khlaiyo, ani phak le buji mane emon hamjak mane ani phak bwkhari hamjak, thwi mane sob kisu karon lai si Molikani bai si thwi bwrwini bagwi. Bo si bwkharo. Molika tak boro? Molika tabuk chwla nai thangjak bo mane bini bubui sako philip miya. Bo para chalai thang? Parani bumung lai siya ang. Bo chwlani mung hai tamo? Andra phuru tong philip si bwrwini. Bo chwlani mung tamo? Je chwla nai thanai, Jonakor Tripura. Nwng khe bo class o pore? Ang de. Ang class 11. Acha, thwinani swkang sobai kok sa nwng bai de? Tamo hinwi sakha bo? Mane sa phli ang di sara basi maglak, ang bono se nangnai hwnwi hilai, ang room ro thangwi, pore hilai room o thang bi, ayani sakung khnagwi, room o thangwi bo gate khulukya, pore hilai boni bara maha tono bo gate khului rwha, gate khului ang tha phli thangwi bini ma bai kokrok sa rwha, kokrok sa rwgwi bo chwngno room o thangwi thangdi hwnwi alai chwng room o phaiya, exam rok bo tongo hwnwi bo chwngno se sungkui hor lai ba, pore room ni okhai thanglai bo duar kha ro duar khengdiya. Chwng room o phaiya khle hor bo thoka hwnwi. Aro election bo to tini election. Chwng room o phaiya khlai tini bagwi. Nwng bono koita rogo thwijaknai khnakha? Thwijak hwnwi le ang tini phungo se khnago sir. Mani 6ta, 6:30 rogo, phagrok sakuha bini ma sakuha call khai ano phaigrok di hwnwi hila ang thangwi nai halai nukha phli. Bo jaga bara tong bo? Bo halai oyang tiya, Ram Thakur Sriti Mondir tiya. Ongo Bawdar para hinjago. Abo tabuk bini thwimani karon tamo, tamoni bai thwiya? Bwrwini bagwi se thwiyo. Bwrwini bai thwiyo. Bwrwini bai se Molikani bagwi. Sob kisu Molika se khlaiyo. O bwrwi bai relationship koi bosor wngjak bo bai tongma? 3 bosor moton. 3 bosor. Hai bongni relation joto siga mani borok Belonia ni mani pura yang side ni joto. Nini mung? Ani mung de? Boron Tripura. Bo class o pore nwng? Class 11. Thwinani mung? Ha? Thwinani mung? Thwinani mung hai Rakesh Tripura. Bo class o pore? Bo classmate. Classmate.